Gornel i'r Seintiau, Redmond â hi, Syslovich yn ôl i Redmond. Redmond yn ergydio ac drwy ddwylo Dave Roberts ac mae'r Seintiau ar y blaen. O camgymeriad erchyll gan y gol geidwad profiadol. Gyffyrddiad lluodd i ar Riley, mae'n nghefn y rhwyd. Redmond unwaith eto ar gornel i'r outlet y tro hyn. Redmond i groesi Hudson! 2 gol i ddim, 17 o funudau wedi mynd. Mae'n mynd i fod yn bnawn hir i'r tîm cartra. Holland i Hudson. O, mae hwnna'n llac rhwng bach. Buckley, Riley. Ond ergydio o Harrison yn ei gollwng i am Marriott. I rwyd ei hun ac o'n unlla. Mae Airbus nôl yn y gêm. Am ddiffyn Blair Harrison ar fai. A dyn ni'n be oedd Marriott yn ei wneud. Brobl i Byrne, o'r un fer, i Holland ergydio. Mae'r bediad gan Dave Roberts yn syth ato fo. Taylor yn cymlethu a chlirio yn syth i Brobl. Heibio Edwards, heibio Taylor. Groesi tag at y postyn pella Syslovich. Dydy Ebim yn cam sefyll a'r cychwyn gweitha posib i'r ail hanner i'r tîm cartra. Syslovich ac Eb yn penio. Spender i Syslovich. Strong o'i flaen. Syslovich i'r cwrt Cosby. Holland. O taro'r postyn, cyfle i Brobl. Heibio'r postyn. A y Seintiau o fewn trwch blewyn i fynd ymhellach ar y blaen. Yn taro'r postyn ac yna Brobl heibio'r postyn. Routledge i Syslovich, ond gadw'r gol ei hun. O, Roberts arbediad campus gan y gol geidwad. Hamilton, reid yn y gornel, yn llwyddo gael ei groesiad i fewn. Bale byw yn y cwrt Cosby o hyd. Cyn bellad ar Ryan Edwards, Buckley rheoli'r Bale ar ei frest. Ac yng nghefn y rhwyd! Buckley y tro hyn, sgil arbennig gan Buckley. Ac unwaith eto, Airbus yn dangos ei cymeriad ac yn ôl yn y gêm. Draper. Again, yn syth i Syslovich. Yn chwilio am rediad Draper. Mae Draper drwodd. Draper! Gyda 6 munud yn weddill, siawn sgyn i bod y Seintiau Newydd drwodd i 8 ola Cwpan Cymru. Syslovich yn holli'r amddiffyn a Draper yn gwneud y gweddill. Edwards, o'n llithro. Eb yn codi'r Bale dros ben yr amddiffyn Draper. O'n cael ei wthio i'r llawr gan Platt a Tom Owen y dyfarnwr yn pwyntio at y smotin. Syslovich yn gymryd y gic ac i gornel y rhwyd. Wel, mi ath Dave Roberts y ffordd iawn, ond Syslovich yn coroni'r cyfan. We pleased how we started the game and obviously getting an early goal, but at times we had a lot of possession, and when you do have lots of possession, sometimes you switch off, and that's where you can see when we scored that second goal to concede within a minute or so was very disappointing, but I can't complain. Wanted to get through to the next round. You know, we've accomplished that, and another 5 goals as well, which was very pleasing as well. Steve, before the match you were talking about giving a good account of yourselves. Do you believe you did so? Yeah, I thought we did well today. Bit unlucky with the goals. I thought we were poor decisions today with our goals. We give a couple of sloppy passes, got them in. Keepers dropped one, but it's one of them things today. We did okay, but you know, we played against a quality team.